Ngo ndagukunda Petirusi we, Yewe chéri we. Ndagukunda Gasongo we. Yewe chéri we. Ndagukunda Petirusi we. Ndagukunda Gasongero. Ndagukunda we. Hanyuma rero basha umuntu we uko mushaka, nimwamara ndabongera. Tumaze kunywa zingahe? Zitanu, zitanu. Zitanu na za zindi zo mu mbere. Mwe zari ndwi. Peterusi womenga nura Peterusi kumenga womenga urakanye. Jewe sinkanye nabo. Urakanye wewe, sinzi basha ni mugasome, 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 mugasubire kavuye ku mukunzi yo. Abo si kuryoha bwoya. Iramye mutawe. Mwebwe ndabakunda. Yego. Gazongo. Yego. Wewe nakubonye nta kivugo. Petirusi, musome baje. Abye. Reka tukurabe. Mwebwe ariko ikintu ndabangira, mwebwe numuna mwebwe bamwe umenga ntibatahura ibintu. Hanyuma ukanababwira bamwe umenga ntimubizi, ndafise umwana w'umupatiri, niwe yambaye amafaranga. Patiri uri mu kinate. Uwo mupadiri yaguhaye amafaranga si umupadiri, n'umupasitori. Mugwaje muzi. Ndamuzi ko ari umupasitori. Nibyo mutuzangahe. Ntabwo nambara ipasitoro, nambara igikene mumbazi rero ko umwana wanje mugabo. Ndamuzi ko ari umwana pasitori. Wanje. Wawe. Kazi kagwa gusa. Uruhumbu rwanje. Ndamuzi ko ari umupasitori. Cyari umupadiri. Mumbaze niko bitandukanye, pasitoro, pasitoro. Ibyo ni ibyawe. Ese ni byawe ushaka? Urakoze, urakoze, urakoze. Baraza kubongera cyangwa tugende n'ahandi mbere je ngaha mbona umenga haragoye. Rero kabizi shaka tuje. Dushobora kuja kunywera ahantu. Dutekereza nyene. Ego. Reka ijambo riva muri. Ijambo, reka ndabaha ijambo, tugire amahoro. Twese. Vuga muti nazake muraka. Nazaga. Nasasakare. Nazaga. Nasasakare. Tugire amahoro. Nazaga. Muti nazazagare. Ubu rero ingingo ikabiyo, twasoroye, twanyoye, twahiye iby'amajambo. Amajambo turaza kubongera, baba tugenda ahandi tunywe, baba tunywa na za zini zo mu ntuze, aya ni zahe turaza kuzinywa. Zigonge. Gonga. Oh. Nuko rero basha twegera. Twegera. Twekanyukira. Twegera. Twegera. Twegera ndantwaye. Twegera. Jaja. Sawa. Ukuri n'amahoro menshi, n'amahoro nawe. Jaja ni sawa. Muvyo yarakomeye. Bajara. Asha, nabaheruka kera. None mwe ko mbona muguma mutagata. Mwisigira iki? Hariho wibagiye rya kambiri. Oya reka. Eh? Nawe uragira ibintu, nawe sinzi wibagiye rya kambiri kweli. Jaja ico nyereka amazi wiyoga. Haba ameze ndibaza woga amazi. Cyane rya nyene n'ukuri. Amazi. Amazi. Amavuta nayo ni ya makambi. Ya kambiri duhora dukarangana sha ntayo. Oya. We kandi urakunda ibintu byo kubeshya. Ah, n'ukuri je si benshi. Urazi Jaja. Yemere kumutira w'imfizi. Ukuri naguma mpiga uburyo bwose ndondera umwanya kugira tubonane. Umwanya nkawubura. Nkapanga nkavuga ati ejo nimba nzokora ibi. Nzobikora umwanya mutoyi cenza kuraba jyaje, mugabo ikanka. Noneho urambonye, ndakaraba adapfuye barabonana. Nuko ndakubonye nanjye nko ngaho nkuwonsesa ku mutima, wosanga umutima wera ngo de. Wera duhuye. Akanyamuneza hano mba mfise yo, akanyamuneza mfise karandenze. Ushi nawe ni iki? Ibintu ubonye, ibintu kagize ngaha. Oya, je ntabyo naraba. Wenda ntacyo katumwihoze, ndamuzi ujyanye, hari igihe ibintu byo bihora bimufata ukwiwe. Kajya kareke kagende, ntanjye usanga byagacanze. Umvise wenda kubwira, reka mvuge ijambo nyamukuru, turekane n'uwo bwihuse. Jewe nukuri jaje, nukuri ntakubeshya, jewe naragukunze nongera ndagukunda nukuri. Nko ngaha ntubona nkaha duhagararanye bashi aha a umenga si jewe. Ukunda gusa. Nukuri jewe ngaha muhira ntibigikunda ko ndya, ibikorwa ntibigukunda ko nkora, aho ndi hose nguma niyumvira wewe, mw'ijoro kurota ndota wewe. Nukuri jaja, nukuri ndakubwiza ukuntu je nashaka ko umbera umufasha, umbere nyina w'abana, umbere umugore wanje shasha nukuri. Kandi ubinkundiye nta kintu he nukuri ntazogukorera mu buzima. Sha, ni ukuri ndagushimiye cyane kuba wari unyiyumviyeko. Ujya kure ngo mpunga kwiyumvirako ibintu by'akamaro, ariko ukuri nanjye umbabarire, naramaze kure nk'undi umuhungu dukundana sha, kandi mu minsi itari mike turimo kubana. Jaja, nukuri umutima wagukunze ari nkamwe wawubabaza. Je nshaka ndakubaza, uwo muntu uvuga ko warose aruta jewe n'amafresheri ubona mfise yambara nka jewe ninde? Nubwo yoba yagukoye umuriyoni, nufuma nshirako zitatu zikaba zine, muga umutima wanje nkabona ko utekanye. Byumva, urukundo ntiruraba ngo wambaye gute, ntiruraba ngo ku muntu amafaranga angana uku canke inka zingana uku. Urukundo ni mu mutima. Ko naramaze kumenyerana, naramaze kumukunda, tumaze gukundana by'ukuri, ndagusavye imbabazi. Nawe uzura nkunda umukobwa muzokundana kandi mwiza, naso uzonamukunda gusumba uko wahora umukunda, uko wumva wamukunda nawe, kandi azoguha urukundo usange bimeze neza. Jaja, wowe rero ubonye nubahutse kukubwira ko ndagukunda, ko umutima wanje wari washatse uwawe, uriko uraja hejuru unyivyimbya ko nkuko umenga hari inzobe woba usumbya abandi bantu, uriko wishima kubwo buyobe, uriko uraja uranyishima ko jewe. Juma, none twariko turaganira neza burya. Jewe none twariko tuganira neza burya. Ubu nyeza wambonye ngo ndafise uwo nkunda, ngo kandi mu minsi iri imbere ngo uwo muntu ngene gasa nkawo ubona ndaguha amakofi, je ndakuvugisha ukaja ugu. Juma, ndagusaba umbabarire nibandanize ivyo nari ngiye. Urabona n'ubundi naho nari kukwemerera, sinari kubura ibindi bibazo nzohura navyo. None turiko turaganira muco nukama ngo ndabagiye mu rugo. Ibiherehere, hewe genda, je sinzobura abandi nkunda basumbya n'inzobe na wewe, banagusumbya n'ubuvyibuhe. Na kare nari ngomba ntore umukoshi ngene gasa, uno musi aho naciye ubwo se akagomba karaho kasimye ntarasimba ibarabara. Yuuu. Tuzohura. Huu. Urabona iyo nkotokazi to. Gihushe, burya ko wambonye ukampa ibinoko n'amaki, hari ikibazo dufitaniye jewe? Emwe, ntiwampa ibinoko ngo jewe ngo ndabijane he eh? Hey, Eh. urazijaja ishavu ndagufitiye. Dufiki none ku buryo umpa ibinoko? None nk'urya mwari kumwe uramuzi? Kubona wubahuka neza umuhungu yankunze, umuhungu yambwiye yuko tuzobana, ukubahuka neza ukamuntwara. None nimba ari we yagukunze, ibinoko ari kubiha jewe canke bari kubiha jewe? Jewe bampa ibinoko nkande? Urabona ingene gasa aho ntabiguha. Si we ugira unkura amata mu kanwa, washano ry'umukobwa we? Si ugira unkura amata mu kanwa? Iminsi twari tumaranye n'ujya muhungu ambwira ko azontwara, wewe urayizi. Gihushe, noneho niwiha amahoro. Juma wawe ntawe nkeneye, nta niwo ntegereje kuzokundana nawe. Ariko nimba uzoza uramucunguka, uzotora isimbizi ushire mu mugongo, hamutemberane nawe. Ivyo nivyo uriko urambwira, gajaja? None ugomba ndakubwira ndabibwire? Jaja, ndagusaba irya nyuma. Uyu munsi sinze subire kubona muhagararanye na Juma. Ubu wa nyuma, urumva? Uwa nyuma, ubu wa nyuma, ndabigusabye. Gihushe, nturire busema utuma umuntu uta amaboko utahariye, ngo jewe ngo usubire kumbona na Juma ngo uzogushwana, nuzokwirigura nabirondera kure. Je ntuzonasubira kumbona. Ariko wibuke ijambo rimwe nakubariye, ijambo nakubariye n'irijyanye ntigigera rihinduka. Ukeneye ko muzogumana, rondera isimbizo ushire mu mugongo, nandi ngo gishora ibundabo uzokwama wariravye benshi. Uko niko mbwiye, gajaja? Ndabikubwiye nyene. Uko niko mbwiye? Ndabikubwiye ko ndabizi. Urazi ishavu jewe mfise, gajaja? Ishavu iki? Urazi Ishavu iki? Jewe ishavu. Kuraje mwereke. Ureka jewe, ureka jewe, ndamwereke. Mundeke, mundeke jewe. Mwana mupfiki. Basha, jejaja, vy'ukuri umengo bamuntumye, umengo bamundogeyeko cane. Umuhungu nari nironkeye ku munota wa nyuma gahimwe, n'ukuri kose nari nizeye yuko by'ukuri nzoba urubavu rwiwe, none n'ukuri kw'Imana amuntware ikibonane. None gahimwe, iyi si none ndayigire gute gahimwe? Ndayibemwo gute? None ntiyahejeje kumuntwara, hajya hari ikindi gisigaye? Je sinabiboneye neza, akayago bariko sinakiboneye, ugira ngo ni inkuru mbarirano. Iyo biba ivyo bambwiye nagira ngo ni ukubesha, none nabiboneye. Basha, iyo bapfuma batureka kutubanguranya, je tugapfuma tuvungana nyene, tukavungana tukavungana, hakapfuma hapfa mwumwe, kuko je ndababaye. Rya muntu yatubanguranije niwe yangiriye nabi, niwe ngiriye nabi kweri. Mugabo ntaco, ntihazobura n'uwundi munsi duhura. Naje ngiye kumuhagurukira, ngiye kumuhagurukira, kuko naje sindi umwana sabwo urubenjegeri. Arabona yuko ajansumvye ubwiza, Nta bwiza asumbya, nta bwiza asumbya na gato. Yego, je nukuri naje sindi umwana, je ngiye kumuhagurukira nanje. Yego, sinovyemera. Aho niho waruhukiye? Yego di mutama, mahoro? Mahoro. Mahoro. Mahoro, nta mahoro yawe nabibonye. Nta mahoro yanje muta, nukuri. Simba nakura mu gihe wari mururumbuye kugasha. Asha, nta mahoro mfise. Urya mukobwa jaja nukuri nyakuja mu ruzi agapfuma nyene nyaruzi, ariko rumunkurako. Urya mjaja si mwene Berita? Ni mwene kuzimu. Ni mwene Berita. N'ahandi Berita wewe ngira ngo ni izina ry'abatagatifu. Ni mwene Berita urya ayimwe harya n'ingorane rega. Mbega burya wari ubizi? Je mbona aguma mpama anyimba nyimburura, je ico dupfa narakiyobeye. Yega na nyina wiyo yari yigeze guhama nyoko wawe. Ntiwumva. Barigeze kumuhama, sinzi ibintu bagiye barapfa kera. Hajya burya ashobora kuza akamwikunda, akazaka uwo muhungu akamugutwara. None gaye mugira ngo yagusumbye ubwiza ubundi bwobwo. Iyumvire mutanu kuri kose. Mbega hohoho warinze ungana gutyo gushika iki gihe? Erega nk'ubwo abantu bazi menshi. Je none sinari ndamurose ku kanyuma ga mutamu uwo muhungu ya. Aha niho mukwiye guhaguruka nyene mukaraba nyene vyogenda. Jewe nyoko wawe nzomubwira n'ukuri, barya n'abasi. Ubonaga mutamu. Je sinoguhisha. Oya, sindakuzi. None wewe ndakuzi neza. Uranzi kuko Muri mwene soranga. Je nukuri imyaka maze, abo twavukiye rimwe Ndabizi. barafise abana bakuze, baciye bagirirwe bakwe, bararonka abo bubakana. Je nanje ngumirira ngaho, n'uwugize araza yaza umunsi umwe canke iminsi 2, nkizera ntibintu bigira bije mu buryo, ntiyagaruka. Aha murakwiye guhagurukana nyoko wawe, rega bajya abantu mukabagwanya, mugafuma mubamira, Jewe mukabihaniza. Ntubona mutama, ndakubwira ukuri. Je yataba umugore araho yatubanguranije sha nukuri, akatubanguranya. Nari harya nece sinabibona. Wewe erega harya ushitse usanga urya mugore ahejeje kutubanguranya. Gusa mu gice dupfuye wari wacumvise. Nacumvise. Je rero nateguye ntapfuma ari wanyica, anyice canke aba ari je ndamwica, kuko je intuntu ndayifise ihagije. Ntuzomukungu namba mwarivuganiye, wumva nawe nkajya nk'umuragiye amurushira ubufyetera, aramwikundwa akazako. Genda. Nk'ubu hariho ubuntu amuha canke akamwereka ngo arakuze. None anyishimiye ngo nuko noba nkuze. Ukuze none ga yemwe, ntungana nk'abandi none. Ugira ngo none uwukuze siwe yubaka none? Je ujya mukobwa Ntuze, none nyagukobwa arabona ko jewe no kuba nyoko wawe, ukuntu nyoko wawe yitwe yitekerereje, nkaza kumubwira ibyo ndamubwira agatuzeho, ubona no vyubahuka. Iryo bara nawe wararyambaye. Wumva sinakubwiye yuko nyina wiwe, nyina w'uya mukobwa, avuga yuko ngo nyoko wawe ari umugore wawe? Ewe mana dusenga uko nyene. None. None bwabone ntiwumvaga mutama ko batwanse bakatwankirira? None uko bimeze. Nawe wiyumvira nka dawe abimenye nk'ivyo bintu yuko mawe urwo rugo rwabo rutoba rusambutse? Niyo nkubwire ko ukwiye guhaguruka n'ukuri, mukiyamiriza uwo muntu, mukamwihaniza. None moterega kwihaniza ni kimwe, ahubwo je nanje nariko niyumvira yuko twokwitura ubutungane. Ibyo mu butungane ntibikora, kuri ibyo uja mu butungane bakaja bagusaba ibyabona, ibintu bimwe bimwe ugasanga ntabyo womenya. None ga mutama, ivyabona si mwebwe nyene? Ntimushitse musanze duhejeje kuvungurana, ugira ngo ntimwovuga ivyo mwabonye? Ehe rero nkwereke. Ibyo mu butungane uriko uravuga, mbega none mu butungane bagucira urubanza, none ugira ngo baduca bazana abapolisi baze gucungera muhira? Aho uciye hose bazohahisha abapolisi bo gucungera, nivyo bagucira urubanza rwiza, ariko umuntu yaraguhamye aguma guhama. Aguma guhama gushika gupfa. Aguma guhama. Aguma guhama. Ni gukoresha uburyo bwo kuzobihaniza, mukabakarira. Mukama. Nayo ahandi ho urumva yuko ari ingorane nyine. Hanyuma ari herega. Erega tugenda, ndaza tugende, ntiwoguma ngaha. Oya, sinoguma ngaha, ahava nsanga. Nawe hava gusanga ugasanga ibintu birasubire kugora. Canke akandarikira bankubita. Akakurarikira gukubita. Ha? Emwe. Mukama. Nuko rwango rwatanguye kera, niko mubwe mutabizi. Asha.